милем лы тазалы. Зор но сёт, ю-нянь но мед удалтоз, пудо животмес но эскеры. Ӟеч Турбие шудбуро улыны-вылыны мед кылдоз. Ос но, Инмаре. Вашкала удмурт кырӟанъёс быдэстэм сяна, учкисьёсызлы ансамбль дасяз но возьматӥз ини трос гинэ сям-йылолъёсты: йырпыд сётон, Быдӟым тунал, Мудор кыз но мукет. Репертуаразы озьы туала кырӟанъёс но. Мукет фольклор коллективъёслэсь та огазеяськон висъяське дӥсьлы бадӟым саклык висъяменыз но. Вот это, например, шапочка для девочки из бисера. Сами накручивали из медной проволоки украшения, из бусинок. Вот этот пояс. Всё шили сами. Пыдкукысен йыркертэтозь ваньмыз ас киынызы вуремын. Котькуд чеберман арбериоссы, шор дауръёссы улэм удмуртъёслэн нуллэмъёссылы тупа. Соосты лэсьтыны кутскемзылэсь азьло бугыръяськоно луэ книгаосын, шуэ «Тӧдьы огазеяськонлэн» кивалтӥсез Татьяна Селивёрстова. Озьы археологъёслэн но историез эскерисьёслэн ужъёссы вылэ пыкиськыса кылдо костюмъёс но чеберман арбериос. Мон ӧй на малпа, озьы выро шуса, нош одӥг пол эше вераз: диплом гожтоно, пе, юртты мыным. Отысь со милям нырысетӥ номермы потӥз, «Тӧдьы». Сэре мон кызьы ке кутски лыдӟыны книгаосты удмуртъёс сярысь, кызьы улӥзы, ма выризы, кыӵе дӥсь нуллӥзы, и сюлмам пыриз-а, мар-а, собере кутски мон, ну, заинтересовалась. Туннэ та огазеяськон ушъяськыны быгатэ ини трос вормонъёсыныз. Элькунамы пусъемын пӧртэм дипломъёсын, соосты ӧтчало ёрос но элькун праздникъёсы. Нош кылем арын Чебоксарын этнотеатръёс куспын заочно амалъя ортчем огъя Россия конкурсын гран-при утӥзы. Ну всё, я готова на сцену. 23-тӥ южтолэзе «Тӧдьы» учкисьёсыз азе бадӟым концертэн потоз. Учкисьёсты туала керӟег улонысь нош ик сабырлы вашкала дауръёсы вуттоз. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.